Gikundi kimwe kuuma Tigania na riitwa Weru wa Athuana ni kiumiritie na kunenkanira irio cia utethio kiri micii iria ina yura wandini ya Athuana. Gikundi giki kiriuga ona ethirwa ni kurai na mbura, akari nwa makuria thina ya yura na irio cia utethio ni ikwendekana. Kagitani o kau ni mauritie kana gakabisi kethirwe gakiririkanwa banene. Kevin Kimathi ena ino. Na mworoto jwa utethia maturene, gikundi kimwe Tiania kiria kijikene ya Weru bwa Athuana gicione bunge kii kia Tigania West kiriungirite nja inkai Ontario iji, na kautethio gaka ikumania thina iria irumirite akari bamwe untu kuu Empara. Na nkauga iboya nontu bwa igoro ribo ndairi iboya mono, nkuuga ni asanti, na wita mbere tu tukethira turi o amwe, na inkuuga iboya nontu bwa untethia, na aana bakwa nthinite abo uu no barimire biakuria miundene tu nkiringa miraba, tiga kwindi kwi we mwana urara bu kana aita bura, ndu inkuromba ndina kaana kaitite 8 thaa ii, boeta mbere no mbiletha tu gakathoma ndauga iboya. Cia ngatho sana nontu wa gikundi kia Weru wa Athuana, nontu wa kwona mbaterie kwithira ni amwe nabo, na ngiromba sana Murungu ambikire inya mbitanie nabo, na ngiromba ula ekwona ni life, ndiaracia ni life, ngenda muno kwatwa nzara, mbumba kutura mucii uu wakwa na kwita kutethia bangi nundu imbendete kutethia. Na iromba rio ikiri thirikari, ikundi amwe na antu baria bari na kainya na bauciumba buru maturene ni ukumira ati ati na kugwatana abo kiri utethio ya buu uu. Na baria bonthe, baria atethania ba nkoro injea, na baria antu baria baringithitue baiutaniria kenda bomba gutethagia ya antu yaa. Itukuromba baomba kwilela gikundi kii, na bombe kwona antu baria bena ubatu mono mono, kenda bomba utethia. Muntu uratethagia ni ndi person ni Murungu aya aira andu. Kou inkuromba baria bena na inya piu baombe utethia antu betu nontu baina thina na machinani, nikenda tukaomba ukiria community yetu. Na batwi tukendelea twi Weru bwa Athuana kwendelea utethia kinya bara bangi bagaichumiria, twabatethia na mantu yageta bwega. Kinya ikundi bibingi twalilie, bara twi nabo nturene cietu bainyilikite i mirimo mwanya mwanya, tucwe njira cia ubatethia kenda uturo bwao bukirira. Nkiwatanaira na bara bangi baromba utethio ndene e Kenya, ukethira inya kwina foundations iria ciithaira irio nontu bwa support antu bara bainyilitwe i mantu mwanya mwanya, itukuromba beye on board nikenda twatethia. Nkuruki bungi bwa mwanya gikundi giki kinyilitie kuuria mono ikana kaiji kulikanwa thaa iu, niuntu buru kaulanire maturene karaya kakai. Kuromba kinya Weru bwa Athuana bukiya na genders iria ingi tugwatanire, kenda tumba kwariria mwana o mwiji kana mwana o ntomurume, nontu ibaire neglected kaita ke kuraya, na mwanka thaa ii ka tukwerie kubacokaniria ringi kenda baumba ukara bwega, na kuuga ngwita ikundi bionthe, antu arume, ikundi bionthe, well wishers, na aria twatirimana tukiuga mantu a mwana o mwari, tukauga mantu a mwana o boy, kenda kinya awe aumba kwithira ena mukarire jumwea. Na baiyi ibethirite baria na bamwe bakuthulumiwa, kou inkuromba antu ba wendi bubwea. Ni ndwamia uu nturene e Kamanoro, antu betu ileleni twana tutu tu boy child, ana ba nthaka inya bakia, ana ba nthaka rimwe ibautwirwa mantu amanene, ana iba ilelo ba nthaka, ana baiyi nontu bwa mathomo, nikenda ana baa bakaumba ukinya kuraya. Nkiripotera Weru TV kuuma Tigania West, mbitawa Kelvin Kimathi.